Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты дӕр исынц курдиӕттӕ уырыссаг ӕвзагӕй иумӕйаг хатдзӕг скӕныны фӕлварӕны бацархайынмӕ. Курдиат бадӕттӕн ис дыууын ӕстӕм январы онг. Фыццаг хатт фӕлварӕн сарӕзтой фарон. Цӕгат Ирыстоны йӕ лӕвӕрдтой 7000 рауагъдонӕй фылдӕр. Саразынц ӕй, фараст къласы каст чи фӕци, уыдонӕн. Уырыссаг ӕвзаджы фӕлварӕн арӕзт у цыппар хӕслӕвӕрдӕй. Фыццаджыдӕр, текст хъӕрӕй бакӕсын, радзурын ӕй хи ныхӕстӕй ӕмӕ ӕрмӕджы фӕдыл хи хъуыдытӕ зӕгъын. Рауагъдонтӕ хъуамӕ дзуапп радтой ахуыргӕнӕджы фӕрстытӕн дӕр. Фӕлварӕн лӕвӕрд цӕуы 15 минуты. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн та лӕвӕрд цӕудзӕн 30 минуты. Ӕнӕмӕнгдӕтгӕ фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй афойныл чи нӕ радта, уыдонӕн ӕй фадат уыдзӕн уӕлӕмхасӕн рӕстӕг ныффыссын. Ахӕм гӕнӕн уыдзӕн 11 марти ӕмӕ 18 майы.